Nok rok siling phalang khe kai kalang thangma kiko naidi. Thaichuk maya. Thaichuk masa glakha hwnkhe. Thaichuk maya wngwi. Nwng saba soni da hoba. Kwpal se khlai o kwpal. Suka bebak no nosto khlai tong paisa. Oh mayo, nadi. Ano wng da kalai phanya ne tang kharai se kwrwi kha ta. Hello guys, nong nai lam soko tini o video miya horo aswk khe no. Aswk khe no hor phaikha. Ma si ya rogo thaichuk soi kalang kha kuai rok. Horni sin naina sidi. Miyan 50,000 bai kha. Ani da naikhe. Ani naikhe tei thun nangle tini te. Ui korna ha dorong dru. Oro bo dru wngkha. Eh, ma, ma. Thaichuk sobai kalang kha tei. Oro semani bo sobai kalang o semano. Takale bo dru ki ko kodom kodoma kalai bo ki. Thaichuk kodom kodoma. Umma. Thaichuk magna wngkha. Kodoma kodoma. Yang theka nobar sibu taklai. Sal kamani bwkhak ayang simi nobar sibu. Uma. Marka. Ui, khati. Takla tei ma sal ya ni ta khati. Uma yo. Orang thaichuk koslai. O dustbin do uri theka nadi dustbin. Nokni dustbin se mo. Bo jagani boro uri theka. Oroni, oroni, oroni dustbin. Uri thaka waisa. Nok le pura mar wngjak. Nok se meramat ma khaimani tabuk. Oma an nok twi khalai baimani mar wngkha. Bwrwi twi khalai kha. O wansa rok bwrwi khe jeni tin rok bui kalang bai kha. Ai, biko ei rijak mo. Ko o kwchar twi waising direk. Oh my God. Kwchar twi direk. Current pala koi thakle. Ka current phaikla ka nogo tabuk. Thwikya. O mo tar, obo ya tar hwnkhe te marwng khamle. Omo budukni swngwi kalangwi se koyek dino se swngkumo. Omo khe thaichuk se khosao. Omo khe thai, nadi, o mayo. Mayo, hai khe kalang khe. Nadi waising twrwk kini kwchate. Ha, thaichuk chana jora se masali ai taklai te. Cha nangli waising twrwk. O mayo, nadi. Mo kunu nosto ya se, omo yo su jora ta. Thaichuk maya. Thaichuk masa glakha hwnkhe. Thaichuk maya wngwi. Thaichuk, thaichuk. Yang ses. Oi, mama. Kami kaka thui tongo. Bo kirijak sukha. Mini, mini, mini. Mini, mini, mini. Phung ai kheno simi ma sukha. Thaichuk, thaichuk wngkha. Aswk khosakha, miya hwn. Nwng thukha sa, tu thukha sa nwng. Phungo thukha. Omo 2 bosoro o thaichuk waisano, semano hwnkhe yangni ses. Taklai khe bo jagani subui kwlangkha. Kun semano o, oi, oro bising kheno. Ses. Nok rok bai thakamo. O duita kwlai ni khe. Omo tani ma pai sino tei bisi din tonli omo no omo yang pisong khe khalai ni eba khe yang khalai. Hade hade. Naidi, bo phai khe swbai kwlangkha. Waisubui no bakni khe kwlangkha, omo yang kaisa, yang kaisa tongmani, yang ni swbai kwlangkha ta. Ko aswk taklai thaichuk chasina hin tongmani, semano bo watwi phaini kamo hai khe kwlango, taklai bo haino maset masaya. Nok rok siling phalang khe kai kalang thangma kiko naidi. Tin rok biyang jang uri tlang bai kha. Amswk khe nokbar phai kha. Abo kok bai sawi sadok liya. Current pala kok kelangmani. Yang tar rok. Waisubui no ayang, ayang kalai thaka. Tin rok siling phalang ses. O current office rok omo hai usang usri phai ko 2-3 din swkang. Omo hai rijak ya hwnkhe oi sin line bo chokha ta. Ih, yang jung khai nai lagi no buini. Ih, ko. Sin para ni borok rok ni. Bera rok kagwi tong kha, sin khe nok rok ses wng khai ko. Nini omo tei tam saram chung. kwrwikha. Ha? Swbai baikha. Swbai. Tang sinai tabuk. Mo tang khalai bai nai. Ses. Swbai bai ses. Omo bo ma khlai. Kwpal. Kwpal se khlai si o kwpal. Kwrwi suka, bebak no nosto khlai tong baikha. Kwrwi ya ta. Baba. Ong khulukma pai bai sinai. Kwpal se khlai si o. Ses wngkha. Ane kalai phaikle phaikya. Ane da kalai phainani. Sikri se, ang biyang kwmana. Ikan kyo yak thoba kya se. Mai se male tinte. Nokni samung khaite khaite dibor kheklai thaka, haiphano chani samung paikho, tabuk khe nok kaisa khat tongo, abo kwcharni je khat abo kwklai thango. Tangwi jani abo kisa rok kheno kwklai thangkha, abono ang thik khlai rwgwna. Ang khe nokni home engineer bwla. Ani bagwi manwi rok bo kwbang kuk no tongo ani ro. Ani baba bo idea tini baba pai kalang bai mani nangno. Baba bo motwi tukra tukri samung khe bo mang khaibai o, hwnkhe bini nukhungo kisa narakha ta hai hinwi manta ano bo. Hwnkhe rana rok bo aswk rwngthai haino je raima mani rai tongkha. Raima ya rana rwngya rok hinwi comment rok ta khaibai di. Hihihi. Khat, kaisa khat tongo nogo, amo kwcharni kep kep lai thango, jaga kisa mo khat hwnna tongo. Ombo khikrok atwi, atwi, sujangya suja, atwi. Iko, o bosorni, o bisini puila chwng, tam kamo, watwi manjakmani bai. Aswk ani nogo oboro jabor wngbaikha. Tamni khe ani nok rok bo aswk hamtiya bwla, hwnkhe watwi kwlai iko yang yango. O tin damni damni hinwi baburi kwlangwi. Bo khe naithokjak ri kwlangwi bini khapang bai chwngno khusi khlaina bagwi. Haiphano o je mistri rok tokna rwngya, tok wngya khe tin twi phainai jat khai kwlang thaka. Hwnkhe bo bosro oro phai, hwnkhe bo ayang phai, hwnkhe yang rok kwlai aswk. Taklai oro bisi kwlai kha, semano oro kaisa kwlai mani, taklai khe oro dui tinta jak kwlai kha. Hwnkhe abo tabuk amo thik khaijaknai. O jaga seat kari nangya saka o, abono thik khlai gana. Home engineer tongmani bagwi nokni borok uanna kwrwi, hwnkhe hakhe tongbai nok borok uanna kwrwi khe borok home engineer tongla. Bebak mano ang khe multi engineer. Ang nogo bebak tongo. Bebak manai. Jakni pen rok manai. Aya! Wa mar lakha. Rwjak, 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 aiko. Tei hai nwng phugui ma tong tabuk, omo hai sakani nangya. Hwnkhe tolani simi se nango, hwnkhe tolani bai tek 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 wng tongo, hwnkhe amo tak sakani, sakani bo chwrap saka khaina bagwi saka o ma phuksinai. Phukjaknai mane haiphano miliya. Hi, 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 hi. Tabuk khe rest nalaikha. Buri chai tonglai tabuk khe iko. Wansa rok buri. Wansa rok yak bwtwi. Tam tam bwtwi tong sada ro. Oro. O puri o. Tam tam bwrwi si dam. Yak bwtwi. Tei? Twi rwna. Thok rwna. Borok hakhe mosle dibar tam tam bwtwi kalai. Chaphuru ko. Ya. Yakni kolom twi kalai o, kongkhi khe khe rwkha arno hakhe sili rwo. Hwnkhe khikrok puk tirane, hwnkhe arno hakhe mili tirane. Tini khi phai tirane khina muchungwi. Khikrok suya aboni swprak phai ore. Hakhe masa kadai o. Tei thok. Tangwi. Ha? Bwrwi bwsarok tong phano yokliya, yokliya. Nono saba soni tong ba? Bo? Tamoni sa tau khe? Tau sa hai hwnwi do. Tabuk nono viral khairwano. Nini o thamchi kamani. Dai rwnai ko kubuino. Daddy. Ko bwrwi bwsa tongphano yokya nukha da. Naini bidi bwrwi bwsa tongphano yok langliya. Ei khikrok khamkha tabuk khe. Khikrok khamkha. Ui ko khamwi thangkha nokhong ko. Khamwi thangkha. Khamwi thang kam thang. Oi o pok jokha. Tabuk khe ang abwtwi iko abwtwi serganai. Ni base abwtwi rok sena ringya bla. Tabuk khe rwna ringya, bwtwi khe rwna di. Rwi wasing khar khana. Wow. Khana. You. Tam chai tong khana. Bol. Bol mane? Oh, tisang. Oh. Bisima sao, bisima. Oro sa, oro, oro. Ei, ei, aro. Oro, oro, bahar prik. Oh, oh, bahar prik. Haikhe tini o video tomono sajagwi tongkha, tabuk phano subscribe khai, phat phat subscribe khai rwdi, tamo kong kok. O kong kok ma sanai paithago. O video no sajak tongkhe like, subscribe khaidi. Nini reality no phunukna nangya da. Current rok bo thik mote kwrwi, thik mote video da daimano daimaliya, saimaliya. Tabuk bo current kwrwi, tini phung aijak, current kwrwi. Hingke current naisingwi tongo ang. Current da phaino. Tini phung aijak mane, miyani, miya lai thangwi tini phung aijak ta. Tabuk like khlai kha, like button bo kisa sini rwdi, sinjak tongkhe, tei bell icon rok siniya kwbang borok subscribe khaidi. Hingke abo bo tong kwrwi, tei teng khe tongwi nadi. Belai no hambai, tini o video o jaga no ma thai sinai, next video malainai, next video.